Hastini lukurokno World Indigenous Day जों हाव तंगै सेलिब्रेट खाइमालिया हाइपनो बुद्ध आसाइमाने हा पवित्र बुद्ध आसाइमाने हा अजे बिहारनि हा नि सिमि जों समाय तांगै दफानो फियगनानि जे नखरमानि अ समायनो पुरा खाइनाय नु सल्युशन नु रेस्ट नि जे खरां तिसामाने खरांनो बायथां खाइना बागै दिल्लीनि बखां जाखौगै तंमानि बिसिङनो जों जे सुगुसु याफानो सिनि सानि जेरि सा तंमानि जे तंमानि अमबायनो जों World Indigenous Day no जों सेलिब्रेट ते मुइतो खाइ तंगो World Indigenous Day नि सालो लुकुरंनो मनो मुइतो खाइना मुसंगो सिनि हाव सिनि शासन करै हानि बसार थानि क्षमता करै हानि बसारक नि थानि जों तिनि फ्यूचर करै हानि बसारक तिनि सागनि हाव थंजागै तंमानि अबनो मुइतो रिक्साबै जतन थानसांलायदे फाइनाय सालो सिनि हाव यक सामा सालनुंना बागै जतन नरक दियारंलायसिदे o kokno message rohoro tei kobang kok sana thangya tei kaisa kok belai important message ang tini ani Facebook account David Mura Singh ani Facebook account tongo blue tick mark rijak aboni bisingtei belai important message rekha abo message jengkha ani loge jara himi tongnai rok borok sabo borok tamo tek khainai tamo yakarinai ani loge phai him paika abono sina bagai ani Facebook live no norok naide tei kaisa kok ngke jara media rok no daya khainai media rok tiprasa light minded dofano hamjaknai media rok sini media rok bo buini tolan ma tongo buini dofani media rok bai kana attack khai tongkha bai ke ano sitras snamuinai ano hamya khainai ne bagai borok sal hor peyasa khainai borok jati goi tonglai kanor wansok din naisidi sini media no bo kobogo o jani Facebook live David Mura Singh account no upload khainai jotone jani je channel o kisar laide o jagao belai important o dofani je chobao ang saicungya ani loge sabo pusung karoti sacrifice khaipika aboni kichi cha ang ok thai thaisa thani sajak tong abo lukurok sina nango lukurok bujina nango tangni male soisoi choba khani rok boni pumukhang bahai borok bahai ke khai abon norok lukurok sinani adhikar tongo abono sirena bagai norok isana help khaide Facebook link no thani download khaine jorok omna kisan views salokre abonani kaisa babakko World Indigenous Day ni salo tei haine hai chini media chini tiprahani lukurok jara no tei manung yata tei pai khanai rohanai rok hasugo tongnai rok jara no rang krei mairung painani rang krei phana rang 500 rang rohanai rok jara no pusaru ge phano se pusana rogi hospital plangnan ko rang krei othosa no rang subai rohorka o borok rok o lukurok o hamjak mung o maya genang sini lukurok yogdan musukjak sini lukurok norno jotno paiplaya hambai tei World Indigenous Day ni salon no jotno kha hamya pa hambai kolomka diprasa ayo lokthong ate kaisa ko paitha ko te kaisa ko bubagra sini bubagra maya genang bubagra tongaino ang sini mo haichoba khainani support manai tongo karon kobang political leader rok thongchurung rong kake choba khaimano chajakya choba khaimano kebengo nije khaimiya oi khaimano bo khairna naiya mohai kobang borok tongo yaba bubagra kisa juda bodofani bagi je mansa Agartala Delhi lai soi tongo je mansa kok sawi tongo je mansa gano chubai tongo tei dofani bagi soi choba khaika a jaga bo sob samoino a jaga sigangai nai mo sakthari nai kha kupur bai bo tini loge rebu tei ar jaga support khayo oxygen ro amon bagi bubagra no bo pipe nai World Indigenous Day salo hambai nung Manipur tongai nei je Manipur ro bai World Indigenous Day palaina thangmane nini lama tei nini je a jaga thangai je sokmana abo achievement khaithung success thang World Indigenous Day no mono ishoron thani motai thang suri hotai kobo hambai